Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولمشايخنا لأساتذتنا ولمعلمينا ولجميع الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وعلى ما نوى به شيخنا وسلف صالح وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف، sunat mandi yaitu setengahnya. Artinya banyak lagi jar sidin sunat-sunat handak mandi. Tapi kalau mandi sunat lain. Ada ini ketika kita handak mandi wajib, jadi ada yang disunatkan. Yang pertama, mendahulukan membasuh najis dan kotoran yang ada di badan. Jadi sebelum kita mandi wajib, sunat kita bebersih dulu. Kalau ada najis, bersihi dulu. Kalau misalnya langsung aja pang, kada, langsung aja sah jaku mandi wajib, beniat langsung. Kada, biar ada najis misalnya, boleh jua. Tapi kada dapat pahala sunat. Meninggalkan sunat hukumnya makruh. Nah, jadi kalau ada najis, diberasihi dulu, dibasuh dulu. Bakamih misalnya, kada takamih misalnya, handak mandi takamih, basuh dulu, hanyar mandi wajib. Nah, itu. Jadi sebelum mandi, berasihi dulu najis tadi. Dibasuh dulu, ibarat bakamih itu basuh dulu. Yang kedua, sebelum kita mandi wajib, sunat berwudu. Berwudu dulu. Niat sah jaku berwudu bagi sunat mandi karena Allah Ta'ala. Wudu, dan wudunya sempurna, kamil, nang kaya biasa jua wudunya. Jangan mantang-mantang sunat jua seadanya aja, satatayuh ini jangan. Bujur-bujur. Yang ketiga, membaca Bismillahirrahmanirrahim di permulaan mandi dengan niat maambil berkah. Kalau niat baca Al-Quran, sedangkan kita belum mandi wajib, maka hukumnya haram. Orang yang junub baca Al-Quran haram. Tapi kalau diniatkannya itu adalah maambil berkah, maka boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi, wudu sudah, lalu mandi. Nah, itu hukumnya sunat. Apalagi nang kita sudah terbiasa baca bismillah. Handak makan baca bismillah, handak minum baca bismillah, Mamuruk baju baca bismillah. Mamacul baju, manggantung baju baca bismillah. Insya Allah kalau kita muruk baju baca bismillah, baju kita tadi kada membawa mudarat. Mamacul baju kita andak bismillahirrahmanirrahim, maka jin kada kawa memakai baju kita. Batatapas menggantung baju salawar malam hari baca bismillah. Kalau pian kada digantung, kada babaca bismillah, itu biasanya diambil oleh jin. Bahkan bisa dipakai oleh jin. Nah, itu. Jadi supaya jangan kita baca bismillahirrahmanirrahim. Apalagi salawar yang segitiga itu. Nah, itu menggantungnya jangan kada babismillah. Dan yang keempat di antaranya menghadap kiblat. Nah, makanya kalau mandi jangan kada berselawar. Kalau berselawar menghadap kiblat, nah itu kada boleh. Jadi kita harus berselawar. Paling kada berselawar, kalau perlu batapih. Supaya bagus. Jadi kawa kita mandi itu menghadap kiblat. Sunat menghadap kiblat mandi. Nah, jadi berselawar, jangan kada berselawar. Kalau kada berselawar menghadap kiblat, hukumnya makruh. Karena aurat terbuka menghadap kiblat. Dan sebelum masuk ke dalam WC, babacaan Bismillahillazi la ilaha illahu. Jadi kita ketika masuk, ketika kita hendak mandi, bila babacaan nang kaya itu, iblis atau setan kada melihat kita. Kan munnya melihat setan lawan iblis lawan kita, kenyamanan banar, wah, dilihatinya. Tapi kalau kita babacaan Bismillahillazi la ilaha illahu, setan kada melihat. Nah, termasuk orang yang berniat jahat, karena orang yang niat jahat itu setan. Jadi kalau ada, ikam bila bulik kami hadang situ. Baca pian Bismillahillazi la ilaha illahu. Ini kalau dibuktiakan. Ulun kena hadangi di situ nah. Lihati ulun baca itu. Kada melihat pian. Ulun janji itu buliknya. Nyata ai kada melihat. Mun orang niat baik, insya Allah melihat. Tapi kalau niat jahat, itu kada melihat lawan kita. Bismillahillazi la ilaha illahu. Hu tu yakni huwa. Karena kada dibaca hu. Hu tu kalau tulisannya huwa, jangan hu. Hu tu damir. Damir tu kalaunya hu itu kada mau sorangan. Nah, pasti damir baris muttasil namanya. Harus pakai waw kah atau lahu. Tapi bismillahillazi la ilaha illa huwa. Kada illahu, kada disambung. Jadi huwa tulisannya dibaca hu. Nah, itu sebelum kita mandi. Nah, bisa aja pian handak turun ke rumah kah baca itu. Bila turun pada rumah baca itu. Nah, cuma kalau nang bacaan nang supaya jangan ada pian amalan supaya orang kada melihat, diamalkan 41 kali sembahyang di lawang masjid. So, ada nama amalkan. Bilanya Jumat sidin tuntung sembahyang, hatib sudah khutbah, orang handak bikin sembahyang situ. Sampai 41 kali. Nah, ada nang madahkan tu behilang jar. Tapi wahini kada tapakai lagi behilang tuh. Bisa orang handak memberi duit kada melihat, nah itu ruginya. Enggak, kalau orang handak memberi duit, nah jadi baiklah, kada baik jua behilang. Orang handak memberi jua, aku handak basadakah sini kada ada, mana sidin jan. Jadi rezeki kada nyaman, mun bahari banyak musuh, wahini banyak kawan. Tapi ada musuh, bajalan ngalih pian menyubarang belanja urang, kada melihat jurang. Nah, jadi kalau bisa diamalakan gin nang itu, kada tapakai lagi. Nah, jadi di antaranya lagi membasuh badan tiga kali. Jadi sunat ketika kita mandi wajib itu Membasuhnya tiga kali. Mbah tuntung, basuh pulang lah. Kada. Kalau ya misalnya tak tuntung mandi sekali karing, basuh pulang sampai tiga kali. Itu lain tiga kali nggaknya kedinginan badarahnya tiga kali. Maksud tiga kali itu kalau Nabi basuh tiga kali di muka, tiga kali di belakang, tiga kali kanan, tiga kali kiri, cukup. Nah, Nabi itu mandinya satu sa', kurang lebih satu gantang kalau gantang itu 10 liter. Nah, cukup mandi Nabi. Kurang pada itu jangan, lebih boleh. Nah, Nabi itu cukup mandi karena sidin wah muka sekali gosok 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 dua kali, tiga kali, belakang tiga kali, sudah samping kanan tiga kali, kiri tiga kali, mulai di atas. Satu, dua, tiga. Jangan nang kaya mandi sembilan. Nah, iih, maamalkan mandi sembilannya. Terserah mun handak maamalkan mandi sembilan. Ya Allah, ya, itu kan nang mandi biasa. Mandi talak apa? Talak dunia. Tuh. Yang kaanam, membaca doa sesudah selesai mandi, yaitu doa sehabis wudu tersebut. Jadi boleh nang kaya doa kita wudu. Habis tuntung wudu itu doanya setelah mandi tadi. Nah, itu sunat, sunat mandi. Adapun mandi sunat kan lain. Sunat-sunat mandi. Pertama yang adalah mandi ketika hadir ke Jumat. Itu sunat. Dan sunatnya dimulai dari kita fajar subuh. Jadi pian mulai waktu azan subuh langsung mandi saja, ku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala, boleh. Dan habisnya ketika kita hadir ke Jumat. Jam berapa kita ke masjid? Habis dah waktunya. Nah, dan nang paling afdal itu adalah ketika handak tulak. Lebih afdal mandi walaupun terlambat daripada sungsung tapi kada mandi. Afdal mandi walaupun lambat daripada sungsung tapi kada mandi. Karena hari Jumat itu banyak kita terkumpul lawan orang. Kita kada terganggu, orang di higa terganggu. Mang ini bau masam sih kung. Ha, terganggu orang beribadah sembahyang. Allah Akbar, ma masamnya apa nih kada mandi di higa nih. Ha, itu terganggu orang. Makanya itu sunat kita mah mandi hari Jumat tuh, dan itu yang paling afdal mandi sunat, yakni hari Jumat. Habisnya apa? Bila kita sudah berangkat ke masjid, itu habis waktunya. Dan waktu Jumat ini kan sampai begitu gelincir matahari sampai asar. Jam 2 misalnya handak ke masjid, sembahyangan, boleh aja. Hatibnya kadadaan. Parai, ada nang anu garing. Ada sudah takalain, kadada lagi hatibnya. Ada jarang kawa, makulah jam 2. Nah, ya sudah jam 2. Karena kadada lagi. Handak mahadangi, siapa nang hakun naik hatib? Kalau pina nang tungkat naik gugur, nah gitir-gitir, dapuk tungkat di muka kasian. Jadi boleh aja waktu jam 2. Karena sampai asar waktunya. Kalau ai kena tapalipit hatib kadadaan. Apa kita nih bajuhur kabulikan kah ya? Ada ai di jalan lagi hadangi. Baya di jalan ha hadangi ja sampai datang sini. Biar aja terlambat kada apa-apa. Terlambat pada orang dah kada apa-apa. Karena waktunya sampai asar. Nah, nang kita bahas mandinya, mandinya adalah sunat bagi orang yang hendak hadir ke masjid. Amun pian uzur kada kawa hadir ke masjid, kada sunat. Babinian yang memang kada hadir ke masjid, kada sunat. Nah, jadi yang sunat itu adalah orang yang hadir ke masjid, sunat mandi. Yang kedua di antaranya sunat mandi adalah ketika salat Id. Baik Idul Adha atau Idul Fitri. Hari itu sunat mandi walaupun kada hadir ke masjid. Dan mulai waktunya mulai tangah malam sampai malam. Mulai tangah malam sampai malam isuknya, artinya subuh, tangah hari, sore, kawa haja mandi imbah asar. Hari raya kada sing mandian, imbah asar hanyar mandi baniat, boleh. Karena yang disunatkannya itu adalah karena hari rayanya itu. Afdal sunat mandi. Handak ke masjid kah kada kah, tatap sunat mandi. Bahkan kakanakan yang belum berakal pun sunat mandi. Urang haid dan nifas pun sunat mandi. Kenapa? Karena gembira dengan datangnya bulan, dengan datangnya hari raya. Sunat mandi, nang aku haid ja tetap mandi. Babinian disuruh sembahyang Idul Adha atau sunat Idul Fitri walaupun di rumah. Kada kawa ke masjid, di rumah sembahyang. Kada usah hatib. Kalau mahatib kaya guru, ada guru gampang aja, bukunya ada aja, kada usah hatib sorangan tuh. Hatib tuh kan orang didangar orang 40. Ada jamaahnya 40 mun sorangan kada usah bahatipan. Basembahyang dua rakaat hari rayanya sudah. Nah, di rumah sunat babaju hanyar, baminyak harum. Kalau tulak ke masjidnya, babinian baminyak harum makruh. Dan jangan berhias-hias. Dan bagi bini-bini yang mempunyai jata hayatin atau jata jamalin nang bungas, tidak dianjurkan ke masjid. Mun nang bungas. Nah, ma untung guru ai bini ulun kada bungas jadi kawa haja ke masjid. Nah, karena nang bungas tuh orang ke masjid tuh kan orang banyak, lalakian bebinian. Nah, kadang-kadang imam gin batakun, "Balo kah tu ja?" Nah, imam ja batakun. Takun balo kaya pas takuni lakinya. Oh. Ni seorang ni lakinya ja. Nah, bah ja imam aja. Nah, ayo. Nah, iya tuh, makanya nang bungas tuh kada usah gin ke masjid hari raya itu. Nah, kecuali inya pakai cadar, kada pinandu urang. Ayo, wahini ada alasan pakai masker, jadi kawa pakai cadar. Ini sudah ke masjid, baminur-minur pulang, nah itu kada disuruh. Bebinian itu kada disuruh kaya itu ketika hari raya, karena hari raya itu urang banyak bakumpul, lalakian bebinian. Makanya di dalam kitab itu, bilanya tulak ke masjid, kada boleh baminyak harum. Babinian, amun lalakian disuruh. Jar ja inya situ binian kada bau harum kada papa. Nah, itu kada boleh. Dan nang bagusnya ke masjid itu langsung pakai mukena. Kalau rumahnya kada jauh. Mun jauh bajalan pulang, ha, mamair anu banar ai. Nah, jadi mun kawa tu langsung mukena sembahyangnya. Jadi satu tadi pakai cadar, orang kada pinandu. Nah, pakai mukena pulang langsung. Ini kadang-kadang imbah tuntung sembahyang, balum tuntung sembahyang, hatib handak naik, malipati mukena dah. Malipati mukena tu pakai plastik lo, nah. Babunyi macam-macam, taganggu nang hatib, makanya jangan, habisakan urang hatib, hanyar bapacul mukena. Karena ketika hatib lalu mamacul mukena, malipat mukena, kadang-kadang basuara, kadang-kadang babunyi, itu mengganggu kehusukan orang hatib. Orang nang di higa gin terganggu, biar aja pakai mukena dulu. Tuntung sembahyang, ayo ja, tuntung hatib, ayo ha lagi pacul mukenanya. Karena itu biasanya terganggu kita. Nang hatib tu, nang orang malipat-lipat baju, apalagi membedem plastik, babunyi kerisikan, terganggu. Sedangkan lakian ranai, nya ngantuk. Ranai. Nah, itu sunat hari raya itu, dan mandinya mulai tengah malam. Boleh tengah malam jam 1 mandi. Hari raya boleh. Nah, siang kena beisukan, handak sembahyang subuh, atau imbah sembahyang subuh, atau imbah johor, atau imbah asar, hanya ingat astagfirullahaladzim, kada ingat mandi hari raya nah. Ya, kadang-kadang ibu-ibu nang haur di dapur, malam taguring kada ingat baapa-apa. Astagfirullahaladzim, kacang balum tasanga, ke baju, macam-macam balum tasanga, wadai balum. Nah, bisukan aku abahnya kada kawa umpat ka masjid nah. Sembahyang di dapur aja. Amun sembahyang. Nah, subuh aja talayur dah. Nah, sembahyang subuh lah manyanga-nyanga tuh. Sampai sore, astagfirullahaladzim, belum mandi. Boleh mandinya habis asar, asal jangan malam. Dan malam hari raya itu disunatkan ibadah. Makruh bakumpul dua laki bini. Merayakan hari raya mamanya ai nya. Makruh hukumnya. Karena malam itu disuruh ibadah. Nyatakan jangan tahani dulu. Sampai siangnya kada apa-apa, mun siangnya ya kada apa-apa. Malamnya itu yang makruh. Karena kita disuruh malam itu banyaki baca tasbih, tahmid, tahlil. Nah, pakai tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Oh, sambil manyanga kacang. Pas takait tabuat tasbih dalam kacang. Nah, harau kada kawa lagi milih, muyak nyawanya buat ha situ. Sakali nama ikut. Badarahan. Kayaknya taikut tasbih. Nah, itu nang asal usul tasbih nang anum jadi tuha. Ini bujuran, bin. Tasbih kaukah itu kalau kita sangrai, inya batuha. Nah, anum, coba, bin. Kada hangit lah. Itu anak guru tuh nang kejadiannya, nya di Makkah. Tasanga aja nya betul, betuha ya nang disangrainya tuh. Jadi handak manuhai tasbih kaukah tuh disangrai. Nah, itu jangan dibuat lawan nang kacang tadi. Bisa kada ingat lagi mulikakan aneh. Nah, itu jadi batuha warnanya. Kita tasbih tuh apa kalah, apakah yang penting kawa tabaca itu aja. Kada nang harus nang aku aja mau kada tasbih nang larang, kada anu aku aja, jangan. Barang aja tasbih itu pian. Tapi bila memang menyenangkan hati, ayo. Himung pian lawan tasbih tu, lalu katuju memakai, bagus aja. Kan ada jua rajin tasbih plastik ha orang, tapi tapakai 1000 qul huwallah aja sehari. Han. Ini tasbih nukar 500. Kada tercapai kada, juhur maghrib isya asar tapakai jua. Nah, rugi ngarannya belarang-larang tasbih. Kita biar murah asal tapakai. Mun larang tapakai, mantap, karena pahalanya ganal. Ganalnya di mana? Nukar tasbih larang. Gasan ibadah larang, kada apa-apa pian. Nah, dan sembahyang sunat, mandi sunat di antaranya adalah ketika handak sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Sunat mandi. Handak sembahyang gerhana matahari, handak sembahyang gerhana bulan, sunat mandi. Dan ketika handak sembahyang minta hujan, sembahyang istisqa, sunat mandi. Dan ketika bertemu orang banyak di dalam pekerjaan yang kebaikan, handak batamu lawan orang banyak di majelis, kan batamu orang banyak, sunat mandi. Tadi mandi lah pian? Kada, balum mandi, mandian dulu pian beli. Nah, handak ini kan orang banyak nih, sunat mandi sebelum berangkat. Karena bila kita mandi, orang nang di higa kita nyaman. Himung mencium, ya kalo. Nyaman, bau, pina bau harum, sabunnya sabun nang harum, ya kalo. Nah, ini mun kada mandi, waduh, sakit kepala. Man taba rihuhu zada akluhu. Siapa yang baunya harum, siapa yang baunya baik, maka akalnya akan bertambah. Itu ujar Imam Syafi'i. Orang yang bau harum itu akalnya bertambah. Kalau bau nang kada harum tu mauk kepala. Pian, nah, bau masam, baju masam, aduh. Mauk dah pikiran tu, parut berurukan. Nah, tapi kalau bau harum, wah, himung, akalnya cerdas. Nah, itu. Man taba rihuhu zada aqluhu. Siapa yang bagus baunya, harum baunya, maka bertambah akalnya. Makanya sunat mandi ketika bertemu orang banyak, dan nang pertemuan tadi dalam kebaikan. Kalaunya untuk kejahatan atau biasa-biasa aja, kadada kebaikannya, maka tidak disunatkan mandi. Pian handak ke pasar begawi, kan tu untuk kebaikan, nafkah, wajib. Mandi pian, bapahala. Pian handak ke pasar bejualan, karena jualan tu nafkah, mandi pian, pahala. Pian handak ke pahumaan, di sidin kada usah mandi gin, kena aku di pahumaan aja bacabur langsung. Nah, bisa jua sih. Tapi di pahumaan lawan siapa? Nah, karena kada betamu lawan orang banyak, nya bilanya kita bertemu dengan orang banyak, maka sunat kita mandi apabila itu untuk kebaikan. Nah, jadi terserah pian di kantor misalnya, karena pian hendak begawi itu untuk kebaikan, pian begawi nih untuk kebaikan, niat menolong orang, insya Allah itu pahala. Makanya kalau apapun gawian kita, nyatakan niat mempermudah umatnya Rasulullah. Pian pedagang, jualan apa? Jualan baju, nyaman orang anu menutup aurat, kada kedinginan. Niatnya mudahan umatnya Rasulullah nyaman. Nah, itu pahalanya luar biasa, menyenangkan Rasulullah, himung Rasulullah. Pian di kantor, bagian tukang maulah KTP, umpama, mudahkan orang sesuai aturan, niat mempermudah umat Muhammad. Nyaman tuh. Ini kadang-kadang, aduh, ulun bisa pian maulah KTP. Kebetulan kaka ulun ini ke Samarinda. Ulahkan pang nih anu KTP kaka nih, Samarinda kadada KTP Banjar, kadada nah. Ulahkan KTP, ma pian nih ka. Ulahkan nah, kayapa? Ayo berapakah bayarnya? Eh, sudah ai. Berangkat tuh. Bayar berangkat sampai di kantor kelurahan. Maulah KTP, orangnya kadada, gambarnya aja ada. Darurat banar. Oh, ngalih pa ai, pian bisa semingguan pian hanyar tuntung. Paham ai ya kalo? Handak lakas pas anu ulun ni kada tahu, sakalinya camatnya itu kakak sidin tu murid ulun. Eh, guru aja. Apa guru? Maulah KTP, salaman mancium. Eh, sini guru. Eh, sini. Ulahkan KTP. Hadangi guru 5 menit tuntung ai. Lima, tadi jar ulun berapa hari? Maka jar ulun semingguan. Kada guru anu, inggih, inggih, kawa aja, inggih, hadangi pian, hadangi, hadangi pian. Baik sudah masuk, jangan padahkan lah ulun besambat nang kaya itu. Minta maaf ulun, minta maaf. Hah. Patuh aja. Pangulu bisa jua di ulun kehilangan surat nikah. Hilang. Anu, datang ulun jar ulun kehilangan surat nikah. Jar nang anu cah, bah, iyalah. Kena palah isuk palah ambil palah. Kada kawa kah jar ulun dilakasi. Ngalih pa ai, kami tangalih sedikit. Tacerewet pang pa ai. Paham ai cerewet tuh. Rupanya kebetulan pulang nang pangulunya ni rancak tetamu. Kadang-kadang kita jadi saksi, kadang-kadang beceramah sidin ada. Eh, guru, salaman meragap. Napa guru? Maulah ini. Eh, ini. Hadangi semat guru ai, kita ka dalam. Satumat hadangi tuntung ai guru ai, satumat ja mangatik tuh. Nah, jar ulun tadi seharianan, mana ini satumat aja. Masuk ke dalam pandir, sudah tuntung ja. Jangan padahkan lah lawan kawan pian ja. Oh. Nah, padahal rancak betamu banar ai. Nah, itu. Nah, itu kan mun mempermudah, insya Allah kita dimudahkan Allah. Bila kita memudahkan umatnya Rasulullah di bumi, di dunia, maka kita di akhirat dimudahkan urusan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biaram di dunia kita ngalih urusan, tapi di akhirat dimudahkan Allah urusan kita. Mudahan urusan kita di dunia nyaman, di akhirat dimudahkan jua. Nah, handak apakah pian dimudahkan? Mudahan. Tapi syaratnya, bila kita handak dimudahkan Allah urusan kita di akhirat, kita dulu memudahkan urusan manusia di dunia ini. Kita bakalah kada apa-apa. Nah, jadi semuaan mandi tadi hukumnya sunat. Nah, dan sunat tadi bila walaupun kita mandi nang hari-hari biasa, sunat jua dengan niatan adalah karena ibadah atau untuk bebersih, at-tanazzuh ngarannya. Babus sholati, bab salat. Nah, ini bab salat dah kita masuk, kita baca sedikit. Ini adalah bab sembahyang atau bab salat. Sembahyang adalah salah satu daripada rukun Islam yang lima perkara. Pertama, rukun Islam adalah mengucap dua kalimat syahadat, yakni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kita mun kawa sakali seumur hidup, sudah kalau semalam disaksikan. Artinya ada nang menyaksiakan. Pernahlah kita mengucap nang kaya itu di hadapan orang. Paling kada di hadapan kawan kah, apalagi di hadapan guru misalnya, nang besaksi tadi. Nah, kita orang Kristen aja inya besaksi handak masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang Kristen. Kita misalnya kada pernah lalu, rugi kita. Nah, kecuali nang sudah kawin. Ya kalau, jar pengulu baca syahadat. Asyhadu alla ilaha, asyhadu an la ilaha. Nah, itu untung ada jua besaksi tuh. Nah, jadi kita ulangi kada apa-apa jua kalau pernah ada nang belum. Jadi hari ini ulun dulu bersyahadat, pian menyaksiakan, limbah itu pian seberataan bersyahadat, ulun menyaksiakan. Gantian kita. Biar beberapa kali kada apa, itu sunat sekali seumur hidup. Nah, memang yang sunatnya di antaranya banyak. Pertama, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Misalnya, itu sekali seumur hidup harus ada pernah mengucapkan itu. Lalu syahadat. Nah, kita syahadat ya lah. Ulun dulu lah, imbah tu pian. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pian. Bismillah. Ulang, bismillah. Nah, sekali seumur hidup kita mengucap. Jadi ulun menyaksiakan pian mengucap dua kalimat syahadat, pian menyaksiakan ulun. Pian mun lawan bini kaitu jua, baucap bagantian. Mudah-mudahan jua dengan berkat kita baucap kaitu, kita selalu takumpul dua laki bini. Nah, jadi pian kaitu ucapakan lawan bini, mamanya baca syahadat. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita bini pulang suruh. Jadi kita saksinya, inya jadi saksi kita. Nah, seumur hidup sekali bagus. Mun kada pernah, kada apa-apa pang. Cuma itu lebih bagus diucapakan. Nah, yang kedua, sembahyang lima waktu dalam sehari semalaman. Nah, ini perintah Allah. Yang perintah ini langsung diambil oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau perintah lain lewat Jibril. Haji, zakat, syahadat itu lewat Jibril. Tapi ketika salat itu langsung diperintahkan oleh Allah, Nabi kita yang mengambil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, sembahyang ini sesuatu yang sangat luar biasa, yang penting. Kalau kayak kita, kalau handak sesuatu nang biasa, kirim makan, kirim makan. Oh, nih kita kada kawa dikirim makan nih. Ngalih mun dikirim makan, langsung orangnya aja diambil, mengambil. Nah, makanya itu sangat penting. Makanya sembahyang, urusan sembahyang ini urusan yang pertama. Bila beres sembahyangnya, insya Allah beres yang lain. Itu untuk amal ibadah. Tapi kalau masalah etikad, itu tauhid dulu, makanya syahadat dulu. Walaupun sembahyangnya bagus, munnya kada bersyahadat, kada bertauhid, parai jua. Jadi tauhidnya dulu mantap, kada mensyirikkan Allah, kita mentauhidkan Allah, arti tauhid tu mengesakan Allah, kadada lagi nang lain selain Allah, itu ja. Nah, itu tauhid, mentauhidkan Allah, lalu setelah itu lalu salat. Bila urusan ibadah itu salat. Bila salatnya bagus, bacaannya bujur, gawiannya bujur, maka diterimalah salat, ibadah nang lain. Jadi rukun fi'linya, rukun qalbinya, rukun qaulinya, itu bujur. Yang tiga itu kita hatiakan. Harus tahu rukun itu bujur-bujur kita hatiakan. Kalau rukunnya kita kada hatiakan, rusak kam ibadah kita. Wajib belajar dan mengetahui rukun salat. Walaupun sembahyangnya bujur, tapi kada tahu rukun sembahyang, kada sah sembahyangnya. Pian tahulah rukun sembahyang berapa? Tahu kok sidin. Tapi sidin sembahyang johor bisa bagus, bacaan bagus kayak orang jua. Tapi kada tahu di rukun sembahyang, kada sah sembahyangnya. Pian tahulah apa hukumnya membaca ayat? Munnya kada salah wajib pang sidin. Rasanya sidin. Nah, sidin rasanya lawan kada tahu, kada sah sembahyangnya. Pian tahulah nang mana rukun qauli? Nah, qauli nang apa pulang qauli, kada bisa belajar aku qauli qauli gitu. Rukun sembahyang pian nang mana? Nah, sidin aku kada tahu rukun sembahyang. Aku bahari sembahyang melihat kuitan nang kaya ini jua. Bila rukuk, bila betunduk, rukuk ngarannya. Bacaannya nang kaya ini kuitan melajari. Bila itidal, ini bacaannya, sujud, ini bacaannya. Aku sih kada tahu nang mana rukun, nang mana nang wajib. Aku sih tahu wajib tu pang bacaannya semuaan. Nah, di situ tuh bisa menyebabkan sembahyang kita kada sah, walaupun bujur sembahyang kita. Makanya wajib nuntut ilmu urusan sembahyang. Jangan sampai kadada ilmu, anak kita wajib kita lajari. Nak, rukun sembahyang sekian, nah, kayak ini rukun-rukunnya, ini, ini rukunnya. Tahunya. Nah, mun kada tahu asa sembahyang haja. Ya Allah, kadang-kadang ada nang tuhuk ka masjid, ada nang kada tahu di rukun sembahyang. Sembahyang, sembahyang tarus, tapi rukun sembahyang kada tahu, kasiannya sembahyangnya. Amunnya kadada ilmunya, kada sah. Makanya semua ibadah itu harus berhajat kepada ilmu, ilmu dulu. Nah, jadi harus tahu sembahyang itu apa. Nah, kalau kita belajar, kita tersalah itu dimaafkan. Bacaan tahiyat kita tersalah-salah, tapi syaratan belajar sudah, belajar sudah tersalah, itu dimaafkan. Baca Fatihah kada kawa menyambat ain, tapi kita sudah belajar. Jadi kita nih ain nih kayak ini bacanya, cuma aku kada kawa menyambat, itu dimaafkan. Tapi bila inya kada belajar, baca Fatihah salah, maka tidak dimaafkan. Karena udzur. Nah, sama orang nang ujur baca Fatihah, "Alhamdulillahirabbil ngalamin." Ngalamin. Itu alamin kada kawa, ngalamin terus sidin. Mangalamin terus, ujungnya mangalamun. Karena memang sidin kaitu, sidin bahasa sidin, tapi sudah belajar sidin. Kada kawa sidin alamin, ngalamin. Nah, gurunya nang mau melajari, sudah uzur ngarannya, sah sembahyang sidin. Tapi tahu kelemahan sidin, aku sini kada kawa nih. Sidin tuh kada kawa jadi imam bila nang di belakang fasih. Makanya bila ada orang fasih, kita kada fasih, salah nyambat hurufnya, orang yang fasih tadi kada sah mengikuti orang yang kada fasih. Jadi nang kita kada fasih nih, bila ada nang fasih, tunjul aja. Jangan ditunjul pang leh, masuk surung ka muka. Utamakan yang fasih sembahyang tuh. Karena bilanya kada fasih Fatihahnya, tahiyatnya salah, wah, rusak sembahyang kita. Nang ngalih ni pian dua laki bini, nang bini fasih, nang laki kada fasih. Nang laki jadi imam, nang bini kada sah mengikuti. Nang bini jadi imam, nang laki kada sah maumpati. Jadi masing-masing aja sembahyang. Satu-satunya pada ke masjid lagi sembahyang. Nah, itu. Perhatikan, insya Allah, masalah sembahyang. Ini sudah kita masuk bab sembahyang. Yang ketiga, yang keempat, membayar zakat kalau ada duitnya. Yang ketiga, mun kadada napa dibayari? Zakat itu ada zakat tumbuhan, tanaman, binatang ternak, ya, ada emas dan perak. Kadada di situ duit ratusan. Nah, makanya ada nang orang banyak duit miliaran. Kenapa pian kada berzakat? Di dalam kitab tidak ada duit rupiah zakat. Kertas kada berzakat, nang ada emas dan perak. Bahari mata uangnya emas perak. Nah, sekarang diganti dengan kertas. Jadi sama aja hukumnya. Nah, itu ngarannya hukum kias. Kias itu fikih kias. Disamakan perak lawan emas. Bahari perak emas tuh bila handak nukar apa aja pakai itu. Wayah ini lawan kertas. Sama nilainya, artinya kawa langsung ditukarakan. Nah, itu zakat. Dan zakat ini diantaranya kena zakat kita tuh, kalau bisi duit pian menyimpan duit sampai kurang lebih 86 gram emas, menyimpan duit selama 1 tahun, maka wajib pian keluarakan emas atau duit. Dihitung ke emas. Kalau 200 juta pian nyimpan duit, tiap tahun keluarakan. Tahun kena keluarakan pulang, keluarakan pulang, karena 200 juta itu lebih daripada 86 gram emas murni. Pian keluarakan tiap tahun tuh, keluarakan tiap tahun, keluarakan tahun-tahun. Nah, tapi kalau ke benda ditukarakan, kada berzakat lagi. Dengan catatan bukan untuk dijual. Kalau niat dijual, itu ngarannya jual beli, dagang. Aku nukar rumah, bila pina larang kujual. Berarti itu zakat tuh. Karena jual beli. Kan niat itu, ya kayaknya aku nukar rumah gasan anakku badiam. Itu kada jual beli. Pian nukar mobil, niat bila ada nang manawar larang kujual, berarti jual beli. Tapi bila pian nukar mobil sudah ai, misalnya ada orang kapingin, ulun nukari mobil pian mahujungi 10 juta, itu kada jual beli karena kita tidak ada niat jual beli. Tanah, hati-hati nukar tanah. Bila niat kena bila larang kujual, berarti dagang. Tapi bila nukar tanah gasan anak kah manajak rumah, sakalinya ka anak kada hakun ditukar orang larang, maka itu kada wajib zakat karena bukan jual beli. Kecuali imbah mingkuti duitnya setengah miliar setahun, baru dikeluarkan zakatnya. Nah, insya Allah kena kita bab zakat. Yang keempat, puasa bulan Ramadan. Nah, parak sudah puasa leh. Insya Allah kena munnya parak puasa kita alih ke bab puasa. Karena itu penting juga. Ini pas, jadi mungkin sebelum puasa setengah bulan kita ada kena bab puasa supaya nyaman kita puasa. Kadang-kadang ada haja lagi nang tasalah, kada ingat gitu namanya. Kaya bacaan babuka puasa, apa bacaannya? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Itu salah. Itu bukan bacaan berbuka, itu bacaan sesudah berbuka puasa. Kalau dibaca gasan berbuka puasa, handak makan wadai, itu berdusta. Allahumma laka sumtu, dengan Engkau ya Allah aku berbuka. Sumtu berpuasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu, dengan Engkau ya Allah aku beriman. Wa ala rizkika aftartu, dan atas rezeki yang Engkau berikan ulun sudah babuka. Ya Tuhan, manyuap haja balum, bapadah sudah babuka. Aftartu tu kan fi'il madi. Fi'il madi itu masa yang telah lalu. Nah, itu kesalahan. Itu lain doa untuk berbuka. Doa setelah berbuka. Makan sabigi, hanyar minum, hanyar makan. Nang bacaan nang babuka tu, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tuntung itu minum, hanyar Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, itu doanya. Jangan Allahumma laka sumtu berdusta lawan Tuhan. Nah, inya kada tahu artinya pang, tahu berdoa terus. Nah, itu di antaranya kita bahas kena lah di Ramadan. Yang terakhir yaitu naik haji ke Baitullah jika orang itu mampu. Jadi mun kawa naik haji, mampu segalanya, jalanannya mampu, ongkosnya mampu, awaknya sehat, maka naik haji wajib atasnya. Mudah-mudahan kita seberataan kawa melaksanakan segala perintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada naik haji ke Baitullah dengan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bib. Doanya. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Alhamdulillah.